Arawak. L'ère Arawak est arrivée, sans kayak. Il y eut l'ère de la négritude, celle de la similitude. L'Arawak répond au Mawak, et les Indiens se découvrent le chef. Coudère ouvre ses airs et ses airs dans l'ère de ses airs, qui ouvre de ses pas la page de notre épave. Car je ne suis pas seulement négritude. Je poursuis mon chemin, comme ma généalogie m'achemine. Transcendance d'ascendance, ma gêne est à loge. Il achemine. J'ai vu des hommes venir sur mes terres. J'ai vu des hommes venir sur mes îles. À servir des hommes sur mes terres. À servir ces hommes sur mes îles. J'ai vu ces hommes couleur ébène, à leur cou des chaînes. Je n'ai même pas pu protester avant d'être décimé. Et j'ai pleuré pour ces hommes, bien des siècles après. J'ai pleuré pour ces hommes qui étaient les miens. J'ai vu le sang couler de mon peuple décimé. J'ai vu les hommes prendre mes terres. J'ai vu ces hommes prendre mes îles. Pour y introduire à ma place des hommes d'une autre race. D'un coup de craie que l'on efface, leur couleur ébène allait remplacer la mienne. Personne ne s'est manifesté lorsque l'on m'a massacré. Personne n'a récriminé lorsque l'on m'a décimé. Mes larmes sont mes mots qu'au bout de mon stylo, je crache mes sanglots dans un mar de sang. Glock. On m'appelait Arawak, Caraïbe, Tibonais, Galinas, Arada. On m'appelle Antillais, Guadoupéen, Martiniquais, Guyanais, Réunionnais, Vénézuélien, Haïtien, Jamaïcain, Cubain, Brésilien. Car mon sang s'est mêlé avec ceux que l'on enchaînait. Oui, mon sang s'est mêlé avec ces âmes damnées. Plus loin que l'esclavage, on m'a massacré plusieurs fois, en plusieurs endroits. Le monde était parsemé de mes chairs démembrées et jetées dans leur humanité. Humanité qui s'attrape! Un jour il viendra et il vous racontera. Celui qui dans mes veines écoute mes déveines, celui qui de ses veines recevra tous mes gènes. Il viendra d'ailleurs, il viendra de partout. Il viendra d'ailleurs pour nous rendre goût à tout. Des rêves insensés de nos destinées. Il sera né comme moi dans une île de peuples autochtones. Il sera dit sauvage, il sera dit autochtone, il sera dit primate, il sera dit indigène, il sera dit diversité, il sera dit minorité visible. Il sera dit, quand je pense à l'homme noir, sa douleur s'accentue à la mienne. Homme noir, songe à ma souffrance d'innocence, car pour la réminiscence, il ne peut et ma souffrance. Celui qui viendra aura la couleur de nos douleurs, celui qui viendra aura l'alliance de nos souffrances. Il s'appellera Jib et il vociférera de sa voix béline. Je ne suis pas le nec bangoula qui tambourine à tes oreilles les paroles que tu veux entendre. Le son du tam-tam de ma voix parle de choses que tu ignores. Non pas que tu ne la connaisses pas, mais tu la réfutes. Comme mon moi, mes idées, mon comportement, dont le sachant me déchiffrer, tu veux me guider dans l'ombre de ta lumière pour me voir et pour m'interpréter avec des yeux de mensonge voilés d'une hypocrisie bestiale. Car le manguier que tu fixes n'est pas le pommier que tu vois. Da frase.